Capítulo primero. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, vivía no hace mucho un hidalgo de los de lanza ya olvidada, escudo antiguo, rocín flaco y galgo corredor. Consumían 3 partes de su hacienda una olla, con algo más de vaca que carnero. Ropa vieja casi todas las noches. Huevos con torreznos los sábados. Lentejas los viernes. Y algún palomino de añadiduría los domingos. El resto de ella lo concluía un sayo de velarte negro. Y para las fiestas, calzas de terciopelo, con pantuflos a juego, honrándose entre semana con un traje pardo de lo más fino. Tenía en su casa un ama que pasaba los 40 y una sobrina que no llegaba a los 20 y un mozo de campo y cuadra que lo mismo ensillaba un rocín que tomaba la podadera. Precisaban la edad de nuestro hidalgo, los 50 años. Era de complexión recia, seco de carnes y enjuto de rostro. Gran madrugador y amigo de la caza. Algunos dicen que tenía el sobrenombre de Quijada o Quesada. Y en esto hay algunas discrepancias entre los autores que escriben de este caso, aunque por conjeturas verosímiles se deja entrever que se llamaba Quijana. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Basta que en la narración de él no se salga del punto de la verdad. Hola, soc William Shakespeare. I jo, Miguel de Cervantes. Tots dos coincidim en que va morir el mateix dia, el 23 d'abril de 1616. También coincidimos en ser literatos universales, lo que llevó a que muchas de las frases de nuestras obras hayan pasado a la posteridad. Hem seleccionat frases de 4 temes: literatura i lectura, menjar i beure, la vida en general i l'amor. Vamos allá. Sobre llibres i literatura. El que lee mucho y anda mucho, ve mucho y sabe mucho. El boig, l'amant i el poeta són tot imaginació. La pluma es la lengua de la mente. Lo que se sabe sentir, se sabe decir. Encara no he trobat un filòsof capaç de suportar un mal de queixal, encara que escrigui sota la inspiració dels déus i es burli del destí i del sofriment. No hay libro tan malo que no tenga algo bueno. Les paraules no són més que paraules i encara no he sentit dir que es pugui penetrar un cor trencat a través de l'oïda. Las armas requieren espíritu, como las letras. Aquí posseeix un llibre on estan escrits tots els actes dels monarques, obra més assenyadament tenint-lo tancat que obert. Porque las letras sin virtud son perlas en el muladar. En algún lugar de un libro
hay una frase esperándonos para darle un sentido a la existencia. I ara sobre menjar i beure. Venturoso aquel a quien el cielo dio un pedazo de pan sin que le quede obligación de agradecérselo a otro que al mismo cielo. La fam enderroca les muralles. En casa llena, presto se guisa la cena. La mel més dolça embafa per la seva excessiva dolçor. El vino demasiado ni guarda secreto ni cumple palabra. L'excés de llaminadures causa a l'estómac la més invencible repugnància. La caldera le dijo a la sartén: «Apártate de mí, cara sucia». L'home gaudeix a la seva joventut de menjars que no pot suportar la seva edat madura. Un dejuni excessivament llarg és la mare de la indigestió. Come poco y cena más poco, que la salud de todo el cuerpo se fragua en la oficina del estómago. Sobre la vida. Cada uno es artífice de su ventura. El treball en què trobem plaer cura bé la pena que causa. Cada uno es hijo de sus obras. Passa més aigua pel molí que la que beu el moliner. Cada uno es como Dios lo hizo, y aún peor muchas veces. El premi de les accions es troba en fer-les. Por la calle del «ya voy» se va a la casa del «nunca». Si tot l'any estigués fet de dies festius, seria tan avorrit divertir-se com treballar. Al bien hacer jamás le falta premio. El món és un teatre on cada home cal que hi jugui sa part. En las desventuras comunes se reconcilian los ánimos y se estrechan las amistades. Temes el pitjor és sovint el mitjà de remeiar-lo. No hay ningún viaje malo, excepto el que conduce a la horca. Que cadascú es preocupi dels altres i ningú s'ocupi de si mateix, perquè tot depèn del destí. Donde una puerta se cierra, otra se abre. I sobre l'amor, Oh, el amor. sempre l'amor. És molt pobre l'amor que es pot mesurar. El amor es invisible y entra y sale por donde quiere sin que nadie le pida cuenta de sus hechos. En l'amor cal que els cors es valguin d'intèrprets i que els ulls facin els seus tractes sense fiar-se de cap mitjancer. Puede haber amor sin celos, pero no sin temores. Oh, poderós amor, que de vegades fas d'una bèstia un home i d'altres també d'un home una bèstia. Que amistades que son ciertas, nadie las puede turbar. Si bé l'amor pren la raó per a metge seu, no l'admet mai per a consellera. Amor y deseo son cosas diferentes, que no todo lo que se ama se desea, ni todo lo que se desea se ama. L'amor, o molt o gens, va per extrems. L'amor és el més preciós dels béns. Fin. The end.